Ok, nyob zoo nej txhua txhua leej txhua tus yom. Xws li hnub no kuv yuav los mus qhia lub khaj nrog nej los xav tes yom, yog hais tias nej mus lais xov txhua txhua lub khaj hauv xov tooj yom, thiab phwj rau cov nyiam tua kem thiab cov nyiam hu nkauj nws nyiam lais xov rau Facebook los YouTube ntawd yom. Tab sis nws lais xov peb hais tias koj rov qab tso nam hauv xov tooj, koj rov qab lais xov laib zaj nam hauv xov tooj xwb, nws tsis hais tias lais xov rau peb koj mus thaij video tom tej yom. Thaij tom tej lab, yuav tsum koj siv koob thaij thiab nws laib yam, tab sis yuav tsum koj siv koob thaij yom. Nws lais xov laib tha na, ib yam li koj npas thwm hauv lub nab co thiab koj ho thaij lub sab nraud ib si na lub khaj no na. Ok, lub khaj no nej mus sau hauv Play Store na. Nej mus sau Play Store no, nej nkag Play Store, ces nej mus sau tias Facebook Gaming no, lub no na, Facebook Gaming yom. Ok, nej sau Facebook Gaming nej nkag los ces tawm no na ces nws yog lub ntawm no. Ok, lub kab no tab sis kuv lub Play Store nws muaj npas has txog lub khaj no yom, muaj kawj npas has lawm na, kawj npas has me me lawm ces kuv download tsis laib na. Ces kuv mus siv lub khaj tom no download yom. Kuv muaj lub khaj download na. Ok, kuv siv no download yom. Kuv muaj lub khaj no download pab na ces kuv sau tias Facebook Gaming no yom. Xav tias nej yuav sau laib thiab Facebook Gaming na. Facebook ces Facebook yom. Gaming, Gaming ces GAMING, ok. Ok, yog lub thib ib no kiag na yom, lub thib ib no ces tiv tab rau. Ok, tiv tab na. Tiv tab ces nws ntev, siv sij hawm ntev tsawv rau qhov tias kuv siv tus xam nyas xov tooj tsis muaj zog ces nws download ntev tsawv. Tab sis nej siv laj dav lav cuaj los yog lav tsib tej ntawd nws nyob qhov muaj zog ces tib teg laij thiab yom, nws kuj tsis hnyav yom. Yog ntawd peb txiav mus rau qhov download laib kiag xwb na, txiav mus rau qhov download laib thiaj li tsis xiam sij hawm yom, rau qhov download no ntev dhau ces xiam sij hawm na. Ces peb txiav kiag mus rau qhov download tau xwb yom. Tam sim no tiv tab tau lawm yom, peb txiav los ces nws tiv tab tau na, ces nej los mus pawj kiag xwb yom. Lub khaj no nws ua hauj lwm laib kuj zoo, nej twb pom pom cov Thaib lawv tua tua kem lawv xab tim kem ntawd npej thaum lawv npas thwm nab co ntawd thaum lawv tua kem yom, thiab nej pom pom cov nam lawv twb lawv saib nam tab sis lawv rov qab lais xov daim nam ntawd na yom, rov qab lais xov daim nam ntawd toj na yom. Ok, thaum nej nkag los ces nws tawm li no ces nej los nkag rau nej tus Face yom, nej nkag rau nej tus Face na. Ho nej tsis nkag Face los tau, nej mus nkag tab haj los tau yom, tab sis kuv nkag rau kuv tus Face xwb yom, nkag rau Face xwb. Ok, siab ntev os, hauj lwm qeeb zog yom. Ok, tawm los no yom. Tawm no cov no yog cov lawv xab tim tas lawv twb xab tim tau lawv tso yom. Npej cov tawm tawm npe no na ces nws xav tau tias cov nws li li lub khaj no ib yam nkaus yom. Ok, ces nej los mus ntawm lub qhov muag no, kuv qhia nej los mus ntawm lub qhov muag no na. Ok, nej los no, ces nej saib nej xav xab tim, nej xav xab tim txog kem los yog tias nej xav xab tim txog dab tsi dab tsi ntawd yom, lub khaj ntawd lub khaj ntawd yog nej tau qhov, mas kuv tawm lub no kiag rau na. Nej los tau ntawm qhov no yom, tus me npuaj no yom. Nej tau tus me npuaj no, ces nws tawm cov khaj ntau ntau no li yom. Ces saib nej xav xab tim lub khaj ntawd lub khaj ntawd yom, ces kuv los mus xab tim lub no thiab. Ok, lub no ces nej rov qab mus saib nej xav xab tim tsis lub nej tau dua yom. Tawm ces nej mus xaiv, nej xaiv tsawg lub yeej tau na, tsawg lub yeej tau. Ok, lub no thiab. Nej xav tau tsawg lub tau nyob ntawm nej tam cai nej xwb na. Ok, thiab kem no nws xab tim kem no tau, npej koj lib kem nws koj xab tim tawm tom Face yom, npej mus thwm nab co ntawd yom, tab sis nws npej lais xov ntawd yom. Thiab, ok, kuv los mus lub no thiab yom, lub no thiab. Lub pem phaj xaj no thiab na. Ok, no thaum nej xab tim txog dab tsi nej nkag lub ntawd yom, ces kuv npej kuv mus xab tim tso nkauj rau nej sim saib ntej na. Nkag no na, lub hwj phab no yom, nej tau lub hwj phab no pais. Ok, tau no yom. Tawm no, tawm no, tawm no nej cia, no ne duab tsis muaj nkauj nej cia tua lub plawv no yom, lub plawv no nej tua kiag no xwb. Tus no xwb ces nej los mus nkag ntawm nej lub koob video no yom, lub koob nas, lub video cov nas no yom. Ok, nej nkag cov nas no na ces seb nej xav tso zaj nkauj twg yom, npej kuv mus tso ib txoj nkauj. Ok, kuv tso ib txoj nkauj na. Ces thaum nej tau no ces nej yuav pib npas thwv na yom, nej pib npas thwv ces nej los taus kab Facebook Lite saum no yom. Ok, nej taus kab no. Nws tawm no ces nej mus rau a nub nyaj. Ok, ces nws muaj qhov no, qhov no ces seb nej xav kom leej twg nrog koj pom yom, npej koj xav kom koj pom xwb los yog tias muaj neeg nrog koj pom yom, koj taus rau. Ces kab thib ib no ces txhais tau tias koj tib leeg pom na. Ces kab thib ob no txhais tau tias koj xab phob koj cov phaj hauv Face yom. Ho kab thib peb ces tag nrho cov neeg thoob plaws ntiaj teb pom yom. Tab sis kuv tseem live xov ua si, xab tis ua si ces kuv mus kab thib ib xwb. Ok, ces qhov no yom, seb nej yuav sau ntawv cas yom, nej yuav sau txog nej lub npe, thaum nej live xov li cas kuv sau tias los ua si no yom, los ua si. Ok, ces nws kuj muaj lub koob no yom, lub koob no yog koj pawj ces nws yuav pom koj lub ntsej muag na. Koj pawj ces nws pom koj lub ntsej muag li nyob rau ntawm no co yom. Ho yog koj li no yom, saib na, nws yuav pom ntsej muag no. Ho yog koj piv ces nws ploj yom. Ok, ces kuv piv na, kuv piv xwb, kuv piv kuv ua si ces kuv piv xwb. Ces thaum nej tau no lawm los ces nej mus rau kab go live, nej mus rau kab xiav xiav no yom, go live los go live nyeem tsis tawm los nej mus kiag kab no xwb na. Ces qhov no yog nej muaj toob xab dev ib los tau yom, taus kiag ces nej mus rau kab lwm diav ni. Ok, ces nws thaum kab no tawm no ces laib na, tawm no ces laib ces nej mus tso ib txoj nkauj los yog tias nej xab tis txoj nkauj, nej muaj nam nej xab tis rau hauv Face na yom. Ok, tso txoj no na. Ok yom, li no xwb, peb sim me no xwb yom. Ok, tau na, peb sim me no xwb ces tau lawm yom. Tau lawm ces thiab no ces peb mam coj nej mus saib puas tawm na, mus saib tab sis mas ua ntej mus saib ces nej thaum nej xab tis tau nej rov qab taus tus nram no dua na, taus tus nram no. Ok, nej taus tus no kom nws tawm ces nej mus rau kab yes yom, yes na. Ok, yes ces tau ces thiab ces nej nkag tom Face yom, peb saib seb nws puas nyob tom Face yom. Ok, nkag rau tom Face na. Qhov no. Tag twb sau npe tias ua si na, saib na, npe sau tias ua si na. Ok. Yog ko tas ces kuv npas thwv no kuv tseem ho muaj ib lub npas thwv no tso, ob peb lub xam npas thwv sib xab ces nrov tsis tshua zoo na. Tab sis thaum nej mus ua ke nej txhob sim lub npas thwv no tso no, nej tsis sim tej lub kawm no ces nws kuj nrov zoo thiab na. Ok yom, tau no yom. Ho yog xws mus tias nej cov phaj rau nej na, nej cov nyiam tua kem yom, ces nej los rov qab nkag dua rau cov tua kem na, phaj cov tua kem na. Ok, nej nkag yom, nej nkag na, ces nej los mus taus lub qhov muag no yom, nej taus lub qhov muag no. Ok, ces xws mus tias koj yuav tua kem Free Fire los yog tias kem nab hauv no yom, kem twg los tau yom. Ok, xws mus kem Free Fire na, ces nej taus kiag lub qhov muag no. Nej taus qhov muag no xwb yom. Taus qhov muag no ces nws yeej mus tab sis txhob maj no yog nej tseem nkag xwb ces nej txhob maj los taus npas thwm lawm. Nej tseem qhuav pib nkag xwb ces nej txhob maj npas thwm na. Ok, ces peb txiav kiag thaum mus nyob hauv kem xwb na, rau qhov tias no ces ntev ntev yom. Ok yom, thaum los nyob no ces nej rov qab los mus taus, kuv qhia puas tau yom, taus lub no dua na. Ok, nej taus lub no. Ces nej los mus sau puas tau dua yom, qhov no ces nyob koj sau puas tau los li cas tau yom. Ces kuv sau tias DND no yom, DND. Ces nej sau tau ces nej no ces nej rov qab los mus rau kab go no yom. Ok, go. Ok, nws nkag tsis dab, nws tias kuv tseem siv, kuv tseem siv lub daj daj ntawd no yom, lub tam sim no npas thwm no yom. Kuv tseem siv no lais xos nab co no ces npas thwm nab co no ces lub no nws tsis ua hauj lwm yom. Ces yog thaum koj tsis siv lub daj daj no ces koj nkag ces nws ua hauj lwm rau koj yom, koj nkag mus ces nws ua hauj lwm rau koj. Tab sis tam sim no kuv tseem siv lub ntawm no na, kuv tseem siv lub daj daj no ces nws lub tam sim no lub Facebook Gaming nws tsis ua hauj lwm yom. Ho yog kuv tuav daj daj no na, kuv tuav daj daj no thaum kuv tsis npas thwm ces kuv los siv no nws thiaj ua hauj lwm yom. Ok, ces nej los mus ces yog xws mus thaum nej nkag ces nej tsis siv daj daj ces nej nkag tau na. Ces kuv qhia nej li no yog tias qhov twg tsis nkag siab los sau ntawv tuaj nug yom. Sau ntawv tuaj nug, ho yog tias qhov twg nkag siab los mam ua mus na. Ok, los ntsib nej no xwb.